Sebab yang pertama ialah dia tidak mahu dikuasai oleh terlalu mengharap atau khayalan terhadap apa yang telah ditakdirkan Allah kepadanya. Dan dia tidak mahu mendahului Allah dalam sesuatu tindakan. Dan lagi pun dia tidak tahu takdir Allah itu mungkin ada yang lebih baik dari yang dipintanya itu. Sebab yang kedua ialah ini boleh menimbulkan syirik, iaitu menyekutukan sesuatu dengan Allah. Kerana tidak ada manusia yang tidak berdosa kecuali nabi-nabi. Kerana sebab-sebab inilah Allah tidak selalunya memperkenankan permohonan hamba-hambanya. Takut kelak si hamba itu meminta menurut kehendak dirinya sahaja tanpa merujukkan kepada aturan dan perintah Allah. Ada kemungkinan pula membawa kepada syirik. Ada berbagai-bagai sebab yang boleh menjerumuskan seseorang ke lembah syirik dalam tiap-tiap maqam, hal dan jalan dalam mengikuti jalan kerohanian ini. Tetapi apabila sesuatu doa dan permintaan itu ada menurut kehendak dan ketentuan Allah, maka ini akan menambahkan hampir lagi si hamba itu dengan Allah. Seperti juga dengan sembahyang, puasa dan kewajipan-kewajipan yang lain. Kerana dalam semua itu adalah mematuhi perintah Allah. Syarahan yang ke-45. Ketahuilah bahawa manusia ini ada dua jenis. Satu jenis ialah mereka yang dikurniai Allah dengan perkara-perkara yang baik di dunia ini. Dan yang satu jenis lagi ialah mereka yang diuji dengan apa yang telah ditakdirkan oleh Allah pada mereka. Mereka yang mendapat perkara-perkara yang baik itu tidaklah bebas dari dosa dan kegelapan dalam proses menikmati kurniaan tersebut. Orang-orang ini merasa seronok dengan kurniaan itu. Tiba-tiba datang takdir Allah yang menimpa mereka dengan kesulitan dan malapetaka pada diri, atau keluarga, atau harta benda. Dengan itu mereka pun berasa sedih dan putus asa. Mereka pun lupa kepada keseronokan dan kebahagiaan yang mereka nikmati dulu. Bila mereka diberi kekayaan, keselamatan dan kesentosaan, mereka lupa, seolah-olah mereka sangka keadaan itu berkekalan. Bila mereka ditimpa malapetaka, lupalah mereka kepada kebaikan yang mereka terima dulu. Seolah-olah kebaikan itu tidak ada pada mereka. Semua ini adalah tanda jahil dengan Tuannya yang sebenar, iaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Jikalah mereka tahu bahawa Tuhan Allah itu berkuasa membuat apa sahaja yang dikehendakinya, sama ada berkuasa menjatuh atau menaikkan, mengkaya atau memiskinkan, menyenang atau menyusahkan, mengelokkan dan memburukkan, menghina dan memuliakan, menghidup dan mematikan, bahkan apa sahaja, jika mereka tahu semua ini, tentulah mereka tidak menyangka yang kebahagiaan dan kekayaan yang mereka nikmati itu akan berkekalan. Dan tentulah mereka tidak bangga dan sombong, ataupun putus asa dan kecewa jika kekayaan dan kebahagiaan itu dihilangkan dari mereka. Nah, kita sambung sikit lagi syarahan yang ke-44. Kemarin kita berbincang, mudah-mudahan menjadi pelajaran ya, menjadi ilmu kepada kita. Jadi mau diulang-ulang nanti jadi lambat. Diharap yang mengikutinya faham. Dan sepintas lalu ya, gambaran yang kita boleh kutip daripada penjelasan mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala
adalah, antaranya adalah perbezaan di antara orang kerohanian dengan orang luar daripada kerohanian. Nah itu. Orang kerohanian itu istilahnya yang kita pakai. Dan orang kerohanian juga sama dengan ahlillah. Ahlillah adalah orang kerohanian. Dan apa lagi istilahnya? 3 kemarin kita kasih. Orang kerohanian, ahlillah, apa? Orang-orang pilihan Allah Subhanahu wa taala, ya. Itu istilah yang kita guna pakai kemarin. Dan istilah-istilah itu sebenarnya memberi satu makna saja. Ya, yaitu orang-orang yang membina hubungan yang baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu istilah kita. Okey? Dan kita juga mengutip fahaman-fahaman yang sangat jelas, ya. Fahaman-fahaman yang sangat jelas terkait dengan orang-orang kerohanian dari sisi makna para ulama kita ahli sunnah wal jamaah. Nah, ini sangat penting, ya, supaya kita tidak keliru nanti ada terjemahan ataupun tafsiran lain tentang orang-orang kerohanian ini. Nah, kalau di Indonesia itu banyak sangat tafsiran tentang orang kerohanian. Nah, sampai macam-macam jadi. Ya. Nah, kalau di kita mungkin sedikit saja. Tapi walaupun begitu kita harus berhati-hati kerana tafsirannya itu agak berbagai, apalagi ditafsirkan oleh orang-orang yang bukan ahlinya. Ya kan? Orang-orang bukan ahli, tidak alim, tidak punya pengetahuan yang luas, tapi menafsirkan. Nah, ini nanti jadi macam-macam. Sama saja, Pak, menafsirkan ajaran baginda Nabi kita SAW, syariat, tarikat, hakikat, ma'rifat. Nah, apabila ditafsirkan oleh orang-orang yang bukan ahlinya, nah, fahaman itu jadi macam-macam. Jadi berbagai-bagai. Nah, di sana akan berlaku kerosakan secara ilmu. Okey, jadi kita berhati-hati. Mudah-mudahan apa yang telah dijelaskan kepada kita melalui teks kita memberi kefahaman kepada kita khususnya perbezaan itu. Dan kita berusaha meletakkan diri kita di posisi orang-orang kerohanian itu. Ya kan? Kita berusaha meletakkan diri kita di posisi ahlillah. Kita berusaha meletakkan diri kita di posisi orang-orang pilihan Allah Subhanahu wa taala. Kan, yang nanti kita bincang istilahnya, walaupun kita sebut sudah khas, khawas, khawasul khawas. Nah, kita sedang berusaha untuk mencapai, meletakkan diri kita atau mencapai hal-hal yang kita sebutkan tadi. Nah, di sana sangat penting, ya, sangat penting untuk kita memahami sifat-sifat orang-orang kerohanian. Kerana sifat-sifat itu nantinya akan menjadi bahagian daripada diri kita sendiri. Itu kan? Menjadi bahagian daripada diri kita sendiri. Nah, penjelasan ini sebenarnya ada di dalam banyak kitab. Sampai-sampai ada ulama yang mengatakan, kau jangan mendakwa diri kau orang kerohanian. Hanya kau zikir 100 kali sehari, 1000 kali sehari, 10.000 kali sehari, 20.000 kali sehari. Nah, dalam arti kata yang lain, jangan kita mendakwa, merasakan diri kita orang-orang kerohanian hanya kerana zikir kita banyak. Fahamkah? Atau solat sunat kita banyak, atau ibadah-ibadah sunat kita banyak. Jangan kita dakwakan itu menurut ulama. Nah, kenapa selalunya orang mendakwa begitu, kan? Nah, zikirnya 10.000, 20.000, 30.000, jadi dia dakwa dia orang kerohanian sudah. Nah, pada dasarnya salah. Kerana orang kerohanian tidak semesti zikirnya banyak, tapi hubungannya baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Hubungan yang bagus dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Kan kita sudah sebutkan, kan, kerohanian itu ada 2 makna. Nah, ulang rantau. Orang kerohanian, nah, ada 2 makna di situ.
Kau merepet sudah. Itu yang pertama kah? Yang pertama, orang yang mementingkan apa? No, bukan urusan, bah. Hubungan. Nah, di situ Walid salah. Walid bilang kau salah. Orang yang mementingkan hubungan. Nah, itu. Yang kedua baru orang yang mementingkan urusan. Betul kan? Nah, itu yang Walid sebutkan, bah. Jangan silap. Nanti kamu orang keliru. Bukan Walid yang keliru, kamu orang yang akan keliru nanti. Nah, beza itu. Hubungan satu hal, urusan satu hal. Bukan sama ya. Pastikan kamu orang paham. Nanti kita akan jumpa istilah-istilah yang lebih besar. Istilah-istilah yang lebih penting. Mana maka pen hitam, mana hitam? Siapa yang makan maka pen hitam? Hah? Hah? Kita pakai buat sana. Yang besar nih. Mana dia kita pakai yang besar nih? Kau ni Jul. Okey. Istilah kita orang kerohanian. Nah, Walid ditegur oleh pensyarah Walid ya, oleh Profesor Walid. Dia bilang bukan kerohanian. Nah, orang kerohanian, ada dua makna kerohanian itu kita sebut. Nah, sekaligus menggambarkan sifat orang kerohanian itu. Nah, pertama, kita bilang hubungan. Mementingkan hubungan. Itu lain kan? Dan yang kedua, mementingkan urusan. Lain kan? Nah, hubungan ini terkait dengan ruhaniyah kita. Betul? Manakala urusan terkait dengan apa? Terkait dengan jasmania kita saja, Pak. Nah, ini orang yang mementingkan. Jadi dua keadaan orang kerohanian. Dia pentingkan hubungan dulu. Dan kemudian dia mementingkan urusan. Urusan bersabit dengan jasmania kita. Dia mementingkan salat. Dia mementingkan ibadat dan sebagainya. Nah, jadi orang kerohanian itu, nah sekarang kita tidak mau pakai orang kerohanian apa? Jika kita tidak mau pakai orang kerohanian apa? Anjung. Tidak mau pakai istilah itu. Nah, kita pakai istilah lain apa? Tengok dia. Sikit saja pusing, keliru sudah. Macam mabuk tuhau saja. Kau minum tuhau banyak kah? Apa? Ahlillah. Nah, Walid sebut-sebut saja supaya kamu orang nanti tidak keliru. Kita berdepan dengan banyak huraian lagi. Nah, orang kerohanian. Nah, jika kita tidak mau sebut orang kerohanian ini. Nah, sebut saja ahlillah. Atau sebut saja apa lagi tadi? Pilihan Allah. Nah, istilah ini walaupun jarang digunakan karena menurut para ulama nanti ada syubhah. Nah, istilah ini kalau digunakan nanti ada syubhah. Orang-orang awam keliru. Nah, istilah ini kalau digunakan nanti syubhah, orang-orang awam keliru. Nah, istilah yang sesuai digunakan untuk orang-orang awam adalah orang-orang kerohanian. Tapi pada hakikatnya itu adalah alillah, itu adalah orang pilihan Allah Subhanahu wa taala yang sifatnya ini mementingkan hubungan. Nah, itu sifatnya. Nah, banyak kali sudah kita terjemah. Tiap-tiap hari cakap terjemah saja. Nah, kau baca terjemahannya. Ini apa? Lina. Apa urusannya dengan Allah? Kau ada urusan apa dengan Allah Subhanahu wa taala? Atau kau tiada urusan apa dengan Allah Subhanahu wa taala? Ya, ada urusan. Apa urusanmu dengan Allah Subhanahu wa taala? Mana boleh jawab terus saja. Apa? Apa urusanmu dengan Allah Subhanahu wa taala? Kau Mimi.
Lina tidak tahu apa urusan dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Saja dia tahu. Kau kau mau cerita pun kau mau pergi Bangkok dulu kah? Mau balik KK dulu, kemudian ke apa nama tempatmu? Tambunan dulu, kemudian baru kau mau patah balik Bukit Selambau. Nah, apa urusanmu dengan Allah Subhanahu Wa Taala? Itu saja soalannya. Kau pun juga. Nah, Sofia, apa urusanmu dengan Allah Subhanahu Wa Taala? Nah, kau tidak bunyi kau bunyi Lembab kamu orang pikir. Nah, apa urusanmu dengan Allah Subhanahu Wa Taala, Mizi? Kau pukul yang itu saja, Pak. Kau pukul itu habis semua. Jadi tidak perlu hurai lagi sudah. Tidak perlu cerita lagi sudah. Nah, aku tanya penceritaannya, apa urusanmu dengan Allah Subhanahu Wa Taala? Nah, dalam kesedaranmu sekarang. Nah, melainkan kau pengsan saja. Melainkan kau hilang akal sebab mabuk tuhau. Mabuk ketom dan sebagainya. Mabuk tembakau Jawa. Nah, dalam kesedaranmu, apa urusanmu dengan Allah Subhanahu Wa Taala? Merapu saja kau ni, buah. Ya, betul dari satu sudut, tetapi penjelasannya orang tidak tahu, orang tidak faham. Siapa mau cakap? Makil. Kau ni tidur saja. Waduh, siang tadi kau tidak tidur sebagus-bagusnya kah? Nah, apa urusanmu dengan Allah Subhanahu Wa Taala, Bangkil? Kau tanggung jawab bilangnya. Kalau Walid ditanya apa urusanmu, Walid, dengan Allah SWT, urusanku hanya mengabdikan diri kepadanya. Zul cakap sudah, bagus buat kau Jul. Jadi aku setuju saja kau menikah dengan anak Pak Meon si Jetun tu. Sebagai yang kedua kan, Mia Jalifa yang pertama. Nah, dia yang kedua. Jul yang jawab itu. Kamu orang tidak tahu. Sheila pun cakap juga, bagus buat Sheila. Rantau pun cakap juga. Jadi semua orang cakap sudahkah? Nah, itu saja urusan kita, Pak. Mengabdikan diri kepada Allah. Atau kalau kau tidak tahu mau jawab mengabdikan diri, bilang saja beribadah hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, begitu, Pak. Bilang urusan, paham tak? Nah, kalau hubungan, nah itu lain. Nah, jadi Walid bercakap ini supaya kamu orang paham beza di antara hubungan dan urusan. Jelaskah? Kerana istilah ini nanti kita akan jumpa di dalam kitab-kitab besar. Nah, kalau kita berkesempatan baca kitab besar, kita akan jumpa kitab-kitab itu. Banyak tu. Okey. Nah, jadi kita sambung kata musannif rahimahullahu ta'ala. Kita berakhir dengan ayat apa kemarin? Dia tidak cenderung dan merasa kepada yang lain selain Allah. Dia tidak merasa gembira kepada yang lain dari Allah. Jadi meminta supaya permohonan diterima atau janjinya dipenuhi adalah berlawanan dengan jalannya. Dan tidak sesuai dengan maqam. Tidak sesuai dengan maqam, yakni stationnya. Nah, kita berakhir di situ. Nah, ini sambungannya. Ada dua sebab dalam perkara ini. Perkara ini semisyarah. Ini ada faktanya. Apa faktanya? Nah, kita baca sudah faktanya kemarin. Allah tidak menerima doa. Itu yang kita bincang kemarin kan? Allah tidak menunaikan permohonan, gitu kan? Tidak menunaikan permohonan dan tidak menunaikan janji. Nah, itu kemarin. Antara cara Allah Subhanahu Wa Taala melayan diri kita. Nah, kita bercakap tentang diri kita. Nah, ini sesuatu yang kita perlu tahu kerana terkait dengan diri kita.
Dan nantinya apabila kita mempunyai pengetahuan, punya ilmu, nah kita melaluinya dengan baik. Sekiranya kita tidak mempunyai pengetahuan, mempunyai ilmu tentang itu, nah kita melaluinya dengan cara yang buruk. Begitu kan? Nah, jadi ini ilmunya. Nah, antaranya Allah Subhanahu wa taala tidak menunaikan atau memberikan apa yang kita mohon, apa yang kita minta. Itu kita belajar kemarin. Dan kita juga telah memberitahu sebab. Hari ini kita akan berjumpa dengan mursyid kita sendiri yang memberitahu sebabnya. Kemarin Walid yang memberitahu sebabnya. Dan salah satu sebab yang Walid kasih tahu kemarin apa? Maksud Walid, kenapa Allah Subhanahu wa taala tidak menunaikan, tidak memberikan apa yang kita minta. Kenapa? Ajar sudah kemarin. Cerita sudah kemarin. Cakap kasih macam ustaz bah. Kau ni mau jadi ustaz kan? Bagus Pak Mizi, boleh jadi ustaz sudah. Supaya si peminta, nah kita itu kan, si peminta itu kita, tidak cenderung kepada apa yang kita minta. Jadi kita cenderung kepada apa? Kita cenderung tetap kepada pemberi. Gitu kan? Nah, pemberi Allah Subhanahu wa taala, peminta adalah kita. Nah, kita tidak cenderung kepada apa yang kita minta. Nah, kalau kita minta itu rezeki yang besar, rezeki yang banyak, nah kita tidak cenderung kepada apa yang kita minta, tetap kita cenderung kepada Allah Subhanahu wa taala. Jelaskan. Nah, itu di antara sebab kenapa Allah Subhanahu wa taala tidak menunaikan, tidak memberikan, tidak menunaikan apa yang kita minta. Jelaskah? Nah, itu. Dan ini mungkin berlaku kepada siapa-siapa pun. Apalagi kita orang-orang kerohanian misalnya. Kan? Orang-orang yang membina kerohanian dalam diri kita. Nah, ini kita perlu paham. Nah, jika tidak nanti kita sangka buruk saja kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, aku bagus sudah, aku sembahyang tidak tinggal, semua bagus-bagus saja. Tiba aku minta tidak diperkenankan, Pak. Kenapa? Tidak baguskah begitu begini benar? Kita buruk tangka. Ya kan? Padahal Allah Subhanahu wa taala memang caranya begitu. Dalam memastikan orang-orang kerohanian itu mencapai posisi yang menjadi matlamatnya. Betul kan? Nah, matlamatnya apa? Nah, kita ambil mudah, matlamatnya itu adalah sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jelas sekarang kah? Itu Walid jelaskan kemarin. Nah, sekarang dengar ya, perhatikan ya. Musyrif kita, musannif kita mau menjelaskannya. Jadi katanya ada dua sebab. Ada dua sebab dalam perkara ini. Ini, nah, isyarahnya kepada yang Walid sebutkan tadi. Kan? Kita berdoa, minta, tapi Allah Subhanahu wa taala tidak perkenankan. Tidak menunaikan. Dalam syarahan ke-43, kalau kita meminta kepada manusia, kepada makhluk, nah itu tanda kita jahil. Nah, itu rentetan-rentetan yang kita perlu himpun ya, sebagai maklumat diri kita. Okey. Jadi katanya ada dua sebab dalam perkara ini. Sebab yang pertama, nama king perkataan pertama. Sebab yang pertama ialah dia tidak mahu dikuasai oleh terlalu mengharap atau khayalan terhadap apa yang telah ditakdirkan Allah kepadanya. Bilang dia di sini. Kalau ikut teks Arabnya ialah Allah. Tidak menggunakan istilah dia. Sebab yang pertama ialah Allah tidak mahu dia dikuasai. Nah, itu yang betul. Sebab yang pertama ialah dia, ai Allah. Allah tidak mahu dia. Baru orang, baru kita, baru orang kerohanian. Kan? Dikuasai ai dipengaruhi. Dikuasai ai dipengaruhi
oleh terlalu mengharap. Oleh terlalu mengharap. Nah, mengharap apa? Nah, dia minta Allah kasih dia rezeki. Nah, dia harap. Dia mengharap kepada rezeki itu, tidak lagi mengharap kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Misalnya, boleh sebut sudah tadi kan? Nah, itu. Atau khayalan. Atau khayalan. Imajinasi. Atau khayalan. Imajinasi. Nah, khayal kan? Nah, dia minta, ya Allah, berilah aku seorang isteri yang cantik, ya Allah. Nah, kemudian dia berkhayal-khayal saja isteri yang cantik itu. Itu kan? Berkhayal-khayal isteri yang cantik. Macam mana? Walaupun tidak tahu. Kan? Berkhayal-khayal hidungnya begini, bibirnya begini. Nah, berkhayal-khayal saja. Nah, ketika itu dia fokusnya bukan Allah lagi kan? Fokusnya adalah apa yang dia harap atau apa yang dia minta itu tadi kan? Nah, contoh kau Jul. Ya Allah, aku mohon padamu, ya Allah, berilah aku seorang isteri yang cantik, molek, begini, begitu. Nah, kemudian kau nanti berkhayal-khayal itu saja. Faham tak? Nah, kau akan lalai daripada pemberinya, yaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Itu maksudnya. Jadi katanya apa? Sebab yang pertama ialah dia, jadi pakai perkataan dia kita hazafkan. Kita masukkan perkataan Allah. Sebab yang pertama ialah Allah tidak mahu dia, nah itu baru kita, dikuasai, dipengaruhi oleh terlalu mengharap. Harap yang keterlaluan kepada apa yang kita minta. Faham tak? Nah, yang kita minta itu tetap makhluk kan? Nah, dia berarti di situ harap yang keterlaluan kepada makhluk. Salah juga di situ. Jadi yang sebenarnya apa? Kita belajar sudah kemarin. Mengharap itu mutlak kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, meminta kemudiannya urusan jasmaniah kita baru dengan manusia, dengan ubat, dengan apa saja yang disifatkan sebagai makhluk. Begitu kan? Jelas sudah semua. Okey. Oleh terlalu mengharap, sebab yang pertama ialah Allah tidak mahu dia dikuasai oleh terlalu mengharap. Dikuasai dengan makna apa tadi? Dipengaruhi. Okey? Dipengaruhi oleh terlalu mengharap, atas sebab terlalu mengharapnya itu. Atau khayalan. Nah, yang kedua mungkin muncul atas sebab terlalu mengharap itu adalah khayalan. Berkhayal-khayal saja. Berkhayal-khayal jadi jutawan, kaya, duit banyak. Mau buat apa, ada duit saja dia. Nah, berkhayal-khayal begitu. Walid dulu berkhayal kerap itu. Macam Walid cerita kamu orang. Bawa pick up dekat traffic light. Tengah tunggu lampu mau lampu merah, mau hijau itu tunggu-tunggu, tiba-tiba penyamun pun tidak sedar, tapi tahu ceritanya kemudian. Keluar dalam surat khabar. Penyamun ditangkap, ditembak begitu begini. Jadi balik rumah, buka-buka bonet belakang, tengok, Masya Allah, bergundi-gundi duit. Rupanya duit dalam gundi itu. Kan? Rupanya penyamun yang buang duit dalam kereta. Jadi penyamun yang buang, bukan kucuri. Nah, berkhayal begitu, Pak. Nah, kaya aku beli kapal satu. Kan? Jadi hidup di atas kapal saja, Pak. Kan? Rasa mau pancing ikan. Wah, khayal-khayal saja. Masya Allah. Nah, itu khayal. Kau faham ke fas khayal? Apa khayal? Apa? Kau tunjuk-tunjuk Walid apa? Angan-angan pun boleh, Imajinasi, imajinasi. Berimajinasi. Aku mau Bashir Ahmad begini, badannya sado. Ada six pack. Jadi kau berkhayal-khayal saja. Jangan. Okey. Terhadap apa yang telah ditakdirkan Allah kepadanya. Nah, dia berkhayal-khayal saja terhadap apa yang telah ditakdirkan Allah kepadanya. Nah, maksudnya apa? Takdir itu kan terkait dengan kita langsung. Nah, kamu orang belajar sudah. Walid gunakan istilah padang takdir. Berarti apa saja yang berlaku kepada kita. Apa yang berlaku kepada kita. Nah, itu takdir. Nah, jadi
Sama ada kita mengharap, terlalu mengharap atau berkhayalan terhadap apa yang telah ditakdirkan Allah kepadanya, dengan maksud apa yang ditakdirkan Allah kepadanya itu bagaimana dia akan jadi. Nah, begitu maksudnya. Faham tak? Jadi dia berkhayal-khayal. Pada dasarnya akan, tapi terjemahan ini dia guna perkataan telah. Saya lebih cenderung kepada terjemahan yang saya sebutkan tadi. Macam kita tukar dia, salah terjemahan tu. Jadi, kalau nak pakai perkataan terlalu mengharap atau khayalan terhadap apa yang akan ditakdirkan Allah kepadanya, itu lebih tepat. Itu lebih tepat. Jadi buang perkataan yang telah. Penterjemah kita pun kadang-kadang maklumlah kan, bukan ahli. Itu sebabnya terjemahan ini perlu kepada teks asal. Okey. Ulang balik ayatnya. Ada dua sebab dalam perkara ini. Sebab yang pertama ialah Allah tidak mahu dia dikuasai oleh terlalu mengharap atau khayalan terhadap apa yang akan ditakdirkan Allah kepadanya. Jadi, dia tidak terlalu mengharap, itu satu kan. Nah, dia mengharapkan dia dapat duit berjuta-juta. Nah, tiba-tiba Allah kasih dia rezeki sikit lah dari situ. Mungkin 100,000 kak, misalnya kan. Nah, padahal dia berkhayal-khayal sudah. Nanti dapat 100 juta mau beli kapal. Mau beli itu, mau beli ini. Berkhayal-khayal sudah misalnya. Nah, itu satu kerosakan. Jelas kan? Dan dia tidak mahu mendahului, dan dia... Ini pun terjemahan canggal juga. Dia di situ kita pakai perkataan ahlillah. Bukan ahlillah. Perkataan apa tadi? Orang kerohanian. Dan dia ai orang kerohanian. Tidak tahu, tidak mahu mendahului Allah. Tidak mahu ai tidak boleh. Sebab la itu la nafil jinsi, la nafi, bukan la nahi. Bukan la tegah, tapi la menolak, gitu kan? Dan dia ai orang kerohanian tidak mahu, apa tadi boleh sebut? Tidak boleh, kan? Tidak boleh mendahului Allah. Tidak boleh mendahului Allah dalam sesuatu tindakan. Tidak mahu ai tidak boleh. Nah, tidak boleh mendahului Allah dalam sesuatu tindakan. Nah, dalam arti kata yang lain, orang-orang kerohanian ini dia tidak bersikap mendahului Allah dalam hal apapun. Begitu kan? Nah, sama saja apa? Hakikatnya orang bukan kerohanian pun begitu. Cuma lazim orang-orang yang tidak tersabit dengan kerohanian ini, dia tidak tahu, dia jahil. Nah, ketika itu dia mendahului Allah saja dalam segala hal. Khususnya dalam soal-soal rasa dan perasaan. Kan? Mereka mengikut rasa. Nah, rasa begitu, rasa begini, rasa begitu, rasa begini. Mendahului Allah Subhanahu wa ta'ala. Fahamkah? Okey. Dan dia ai orang kerohanian tidak mahu ai tidak boleh mendahului Allah. Tidak mahu ai tidak boleh, disebut dua di situ ya. Tidak mahu itu adalah kesedaran, tidak mahu adalah kesedaran. Tidak boleh, nah itu sepatutnya. Kan? Mendahului Allah Subhanahu wa taala dalam sesuatu tindakan. Dan lagi pun dia ai orang-orang kerohanian tidak tahu takdir Allah itu. Tidak tahu takdir Allah itu. Koma di situ. Dan lagi pun dia, ai orang-orang kerohanian, tidak tahu takdir Allah itu. Koma di situ. Ya, siapa yang tahu takdir Allah? Tidak siapa yang tahu kan?
Yang pasti takdir itu adalah sesuatu yang terjadi. Sama ada terjadi, telah terjadi, akan terjadi. Nah, itu semuanya kita bilang takdir. Nah, dasar kita adalah yang kita belajar tentang qada, qadar dan takdir. Nah, Walid kasih penjelasan sudah. Walid harap kamu orang ingat, Pak. Takdir itu seperti kita berada di dalam satu padang. Dan padang itu kita namakan padang kehidupan. Nah, apa saja yang berlaku, nah itu bilang takdir. Ya kan? Okey. Mungkin ada yang lebih baik dari yang dipintanya itu. Nah, jadi mungkin, perkataan mungkin itu sesuai untuk kita kan? Nah, kita mungkin, perkataan mungkin dalam ayat tafsir Al-Qur'annya moga-moga, semoga. Nah, itu. Jadi kita terjemah mungkin. Mungkin itu boleh jadi. Makna mungkin adalah boleh jadi. Dalam bahasa Arab juga disebut mungkin. Nah, istilah itu digunakan pakai di dalam kitab-kitab usuluddin khususnya. Allah menjadikan mungkin bilangnya. Mungkin. Kemudian datang kepada bahasa kita mungkin. Jadi mungkin itu maknanya boleh jadi. Kan? Kemudian sisi lain digunakan semoga, moga-moga. Nah, itu. Jadi mungkin ada yang lebih baik dari yang dipintanya itu. Maksudnya apa? Maksudnya kita dalam keadaan tidak tahu. Nah, termasuk orang-orang kerohanian juga dia pun tidak tahu. Kan? Jadi apabila dia tidak tahu, nah, mungkin saja yang Allah Subhanahu wa taala takdirkan itu lebih baik dari apa yang dia minta. Nah, dia minta, ya Allah, berilah rezeki kepadaku begini. Aku mau buat begini. Tiba-tiba Allah mentakdirkan lebih dari itu. Faham tak? Nah, ada apa? Selalunya begitu. Di kalangan orang-orang soleh biasa saja begitu. Kan? Pernah diceritakan kepada Walid orang soleh. Ini orang soleh. Orang soleh kita. Dia berdoa kepada Allah SWT mau mengerjakan haji. Bilangnya berbelas-belas tahun sudah aku berdoa itu saja. Dia yang cerita pada Walid. Berbelas-belas tahun. Tapi daripada keadaannya, keadaan keuangannya, keadaan pekerjaannya, nah memang susah bah dia mau mengerjakan haji. Faham tak? Nah, tidak pernah boleh terkumpul bah duit. Kerjanya kais pagi, makan pagi. Itu, kais petang, makan petang. Itu saja kerjanya, Pak. Jadi mau kerja haji macam mana, si duit simpanan pun tidak pernah ada. Tidak pernah boleh simpan, Pak, maksudnya. Tapi dia berdoa saja. Nah, takdir Allah Subhanahu wa taala, kita bilang takdir. Tiba satu musim haji, orang telefon dia, Pak, tidak tahu dari mana telefonnya. Bilang mau bawa dia pergi ke Makkah mengerjakan haji. Tujuannya adalah selain daripada mengerjakan haji, kau perlu berkhidmat sebagai tukang masak. Nah, jadi dia pun menerima atas nama tukang masak, khidmat sebagai tukang masak di Makkatul Mukarramah sana. Nah, dia pun bilang dia orang itu, pesan itu buat pasport dan sebagainya. Dia mau buat pasport, telefon Walid, aku mau buat pasport ini. Ada orang ajak pergi Mekah, macam mana Ustaz? Pergilah, Walid bilang. Mau pergi macam mana? Aku mau buat pasport pun tiada duit, bilangnya. Dia mau buat pasport pun tiada duit. Nah, Walid datang kasih dia duit, nah kau buat pasport. Alhamdulillah Allah kasih rezeki, Pak, bagi dia buat pasport. Dia buat pasport. Sampailah ketika dia masih terpinga-pinga, betulkah? Nah, sampai musim haji masuk sudah. Jadi dia diminta supaya menghantar pasport dan sebagainya. Jadi dia pun tidak tahu hantar pasportnya semua. Akhirnya dia dijemput di rumah, Pak. Dia dijemput di rumah, pergi ke airport, naik kapal terbang ke Kuala Lumpur, daripada Kuala Lumpur terbang ke Jeddah untuk mengerjakan haji. Nah, dia masuk sana di Jeddah saja, buat saja urusan-urusan haji dia boleh buat seperti biasa. Dia dalam keadaan menunggu-nunggu siapa yang akan jemput dia untuk masak. Tunggu sampai habis musim haji, Pak. Sampai habis musim haji, tiada siapa pun datang menjemput dia masak. Dan dia selesai mengerjakan urusan-urusan haji itu selesai. Nah, sampai dia pulang ke sini. Nah, dia tidak memasak sedikit pun. Faham kah? Tidak memasak sedikit pun. Nah, dia sampai sini terus dia telefon Walid. Macam mana ni urusan hajiku, dia bilang. Kenapa? Orang itu telefon bilang mau suruh dia masak. Jadi dia sampai di sana,
urusan haji berjalan, dia masak apa pun tiada. Jadi macam mana hajinya? Sah atau tidak sah? Dia bilang, tanya Walid. Walid bilang, kenapa tidak sah? Sah apa? Ni aku tidak masak. Nah, orang itu tidak telefon kau untuk masak. Syukur saja pada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, itu contoh. Nah, ini kisah benar. Yang Walid cerita ini adalah kisah benar. Nah, orangnya masih hidup di tikam batu sana. Nah, itu contoh. Berarti dia mengerjakan haji tanpa keluar duit walaupun 1 sen. Faham tak? Nah, itu yang kita bilang takdir tadi. Kita sebut tentang takdir Allah. Allah Maha tahu mana yang lebih baik, mana yang lebih bagus. Nah, ini berarti kalau kita minta Allah tidak perkenankan, tidak berikan. Nah, bukan kerana Allah tidak mau memberikan, kerana Allah Maha tahu mana yang lebih baik untuk kita. Faham tak? Nah, kau ya Allah berilah aku satu telefon ya Allah, iPhone ya Allah, iPhone ya Allah, berilah aku iPhone ya Allah. Nah, Allah bagi kau Vivo saja. Nah, Allah Maha tahu. Kalau kau pakai iPhone, kau nanti hancur lagi teruk. Kan? Nah, misalnya, contohnya tidak ada kena mengena yang hidup maupun telah mati. Walaupun sangat kena mengena dengan yang hidup. Kasih tahu saja. Okey. Silakan. Macam mana? Yes. Sebab itu saya sangat berhati-hati dengan terjemahan. Sangat berhati-hati. Ada tu saya berhenti saya duk cek teks ada satu teks apa nama? Abdul Haris Al-Muhasibi. Nama apa? Ada teks tu. Saya tengok duk cek. Lari. Memang lari banyak. Jadi sebab tu kita kena berhati-hati. Terus itulah maksud dia. Bila kita terlalu mengharapkan apa yang kita minta, kita lupa kepada pemberi. Dan lupa kepada pemberi itu adalah satu keburukan. Itulah maksud dia. Istilah itu betul. Cuma kadang-kadang istilah ni dia bunyi macam ekstrim, hancur, kan? Hakikatnya adalah rosak hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, begitu. Dia betul sebenarnya. Penterjemah kan, kadang-kadang penterjemah itu bukan ahli dalam soal, kita katakan soal kerohanian, dia bukan ahli. Jadi dia menterjemah literal begitu. Di situlah akan jadi janggal. Apalagi kalau kita baca terjemahan Indonesia, Allah, Masya Allah, tunggang langgang habis. Okey. Jadi mudah-mudahan Allah SWT bagi petunjuk kepada kita untuk membetulkan apa yang sepatutnya. Okey. Nah, terus lagi. Sebab yang kedua katanya, ialah ini boleh menimbulkan syirik. Nah, ini lagi besar. Sebab yang kedua, Allah Subhanahu Wa Taala menahan dari memberikan apa yang kita minta. Itu kan? Kita di sini adalah orang-orang kerohanian. Nah, tidak sama. Mungkin juga dengan orang-orang lain pun sama saja keadaannya. Tapi beza orang kerohanian itu dia faham. Itu kan? Nah, itu. Jadi katanya sebab yang kedua ialah ini boleh menimbulkan syirik. Nah, ini apa? Ini yang kita sebutkan tadi, terlalu mengharap, kemudian berkhayal. Ya, yang kita sebutkan, kita terlalu mengharap kepada apa yang kita minta, bukan kepada yang pemberi, bukan kepada pemberi. Kita mengharapkan kepada apa yang kita minta. Nah, itu. Dan kemudian berkhayal-khayal pula. Nah, ini merosakkan kita, membinasakan kita. Jadi katanya
Katanya sebab yang kedua ini boleh menimbulkan syirik. Nah, ini boleh menyebabkan kita jadi syirik. Nah, kenapa syirik? Timbul sedikit persoalan. Kenapa syirik? Nanti dia jawab di sana. Cuma kita sebut dulu. Antara kenapa boleh jadi syirik itu adalah kita mendahului Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu lazim. Kita mendahului Allah Subhanahu wa ta'ala dalam sesuatu yang kita tidak tahu. Ini yang lazim terjadi kepada kita. Kan? Nah, contoh seperti kita sebutkan tadi. Belum lagi dapat apa yang kita minta, nah kita berkhayal-khayal sudah. Bukan setakat berkhayal, pandai-pandai nanti kita menetapkan begitu, menetapkan begini. Dalam banyak hal Allah SWT mengajar kita supaya insya-Allah wala taqulunna ay yaf'alu dzalika ghada illa an yasha Allah. Jangan kamu bilang boleh buat ini, boleh buat itu besok. Ghada berarti besok. Illa melainkan an yasha Allah, melainkan insya-Allah. Nah, insya-Allah itu sebahagian daripada adab kita dengan Allah dan kita sesama makhluk. Kan? Dan insya-Allah itu sendiri pada dasarnya menafikan pengetahuan kita. Betul kan? Nah, berarti kita tidak tahu. Yang Maha tahu itu ialah Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu. Betul kan? Nah, itu. Jadi dalam hal-hal yang kita mendahului Allah Subhanahu wa taala padahal kita tidak tahu, nah di situ ada kemungkinan yang boleh menyebabkan kita jadi syirik. Nah, jangan fikir bahawa syirik kecil saja, bukan syirik besar. Nah, namanya syirik tetap boleh merosakkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Boleh merosakkan hubungan, khususnya hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu yang penting. Okey. Iaitu, nah apa itu syirik? Iaitu menyekutukan sesuatu dengan Allah. Syirik itu apa? Nah, kita faham sudah. Syirik itu adalah menyekutukan sesuatu dengan Allah. Itu kita lebih jelas dalam kitab-kitab tauhid. Kenapa bilangnya lagi? Kerana tidak ada manusia yang tidak berdosa kecuali nabi-nabi. Nah, di sana mau memberitahu kita bahawa tidak ada yang tidak berdosa melainkan para nabi. Para nabi-nabi yang dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Teks ini nampaknya begitu ringkas berbanding teks asal dalam bahasa Arab. Nah, kalau dalam teks bahasa Arabnya menyebutkan bahawa menyekutu Allah kerana apa? Kerana dia bilang tadi ya, sebab yang kedua ni boleh menyembulkan syirik, iaitu menyekutukan sesuatu dengan Allah kerana bukan disebut manusia berdosa. Kerana kita mendahulukan Allah Subhanahu wa taala dalam sesuatu yang kita tidak tahu. Nah, itu. Kan? Kemarin kita baca dalil Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita sedikit saja ilmu. Ya kan? Wala ta'fu ma laysa laka bihi minal ilm. Bukan ayat yang itu. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Tidaklah kami berikan kepadamu wahai Muhammad dan sekalian umatmu ilmu illa melainkan qalila, sedikit. Nah, Allah SWT berikan kita sedikit saja ilmu. Justru itu, nah jangan kita mendahului ilmu Allah Subhanahu wa taala yang maha luas. Dan mendahului ilmu Allah Subhanahu wa taala yang maha luas itu menghampirkan kita kepada syirik. Nah, itu. Faham kah? Kita tidak tahu, pada hakikatnya kita tidak tahu apapun. Dan kalaupun kita tahu, itu tahu sebab adat, sebab yang beradat. Bukan tahu kerana kita maha tahu. Adapun yang maha tahu itu Allah Subhanahu wa taala. Jelas kah? Dia tahu yang beradat itu kenapa? Nah, kalau kau makan paku, tembus perutmu. Nah, itu sebab yang beradat. Betul kan? Makanya kau jangan makan paku. Kalau kau mau makan juga, makan pucuk paku. Betul kan? Okey. Jadi kita sudah melampaui teks ini ya. Melampaui teks ini kita berdasarkan kepada teks asal. Nah, kalau teks asalnya kerana tidak ada manusia yang tidak berdosa kecuali Nabi, itu di bawah. Yang awalnya yang boleh sebutkan tadi. Kan?
Nah, kerana mendahului Allah Subhanahu wa taala pada sesuatu yang kita tidak tahu. Nah, itu. Jadi teks ini telah diringkaskan. Nah, kita sambung. Jadi katanya kerana sebab-sebab inilah ada dua sebab di sana kita bincang. Dengan satu sebab mendahului Allah Subhanahu wa taala pada sesuatu yang kita tidak tahu. Nah, sebab yang pertama ialah terlalu mengharap atau khayalan. Nah, ada dua sebab ini. Kerana sebab-sebab inilah Allah tidak selalunya memperkenankan permohonan hamba-hambanya. Hamba-hambanya siapa di situ? Orang kerohanian. Atau orang pilihan Allah. Atau ahlillah. Nah, itu. Nah, di sana mungkin saja Allah mudah memperkenankan doa orang-orang biasa ini. Nah, orang-orang biasa Allah mudah saja memperkenankan doa mereka. Nah, di sana pun ada sebabnya juga kan. Sama ada Allah Subhanahu wa taala mau mereka mendapat petunjuknya atau mungkin mereka hanyut terus rusak. Itu. Okey. Kerana sebab-sebab inilah Allah tidak selalunya memperkenankan permohonan hamba-hambanya orang-orang kerohanian. Takut kelak. Nah, istilahnya bukan takut. Istilahnya bukan takut. Tidak wajar takut bagi Allah. Kan? Nah, sebab itu perkataannya bukan takut, perkataannya bimbang, dibimbangi. Takut dibimbangi kelak si hamba itu meminta menurut kehendak dirinya sahaja. Nah. Takut dibimbangi kelak si hamba itu meminta menurut kehendak keinginan. Menurut kehendak keinginan dirinya sahaja. Tanpa merujukkan kepada aturan dan perintah Allah Subhanahu wa taala. Nah, bermaksud apa? Takut kita meminta itu untuk memuaskan diri kita. Kan? Apa yang kita minta itu untuk memuaskan diri kita. Nah, bukan untuk berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau untuk berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, lebih tepat adalah memadai dengan apa yang ada. Betul kan? Nah, kalau untuk berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, lebih tepat memadai apa yang ada sudah. Sebab kita semua solat bukan kena duit. Kita buat ibadat bukan kena duit, gitu kan? Bukan kau kena beli bunga ke apa ke, tidak perlu. Nah, jadi ibadat kita tidak perlu kepada duit, tidak perlu kepada sesuatu yang perlu dibayar. Nah, begitu. Jadi kalau demikian berarti memadai apa yang ada pada kita, Jul, kan? Nah, itu. Memadai kita apa yang ada pada kita, makanan kita, pakaian kita dan sebagainya, memadai sudah. Jadi kalau kita minta berlebih-lebih itu apa? Nah, di situ permasalahannya. Jadi permasalahannya apa? Permasalahannya mungkin kita meminta menurut kehendak kemahuan diri kita sahaja. Nah, kemahuan diri kita itu maksudnya memenuhi apa kita bilang ya? Memenuhi keinginan kita yang tidak pernah habis. Sama saja maknanya dengan memenuhi tuntutan nafsu kita. Sama saja maknanya itu. Nah, sifatnya lebih cenderung kepada badaniyah. Dengan cenderung kepada badaniyah ataupun nafsu badaniyah. Yang minta dipuaskan. Nah, kau ada sudah telefon Vivo, kau minta dipuaskan, bah. Dia minta dipuaskan lagi dengan itu, dengan ini, dengan itu, dengan ini. Macam-macam. Pakaian pun serupa saja. Ada sudah pakaian begitu, begini. Dia minta dipuaskan dengan itu, datang nih. Hijabista. Betul kan? Hijabista. Macam-macam. Kan?
Ada sudah makanannya, begitu begini, dia diminta dipuaskan, mau itu ini pula. KFC lah, Tokoyaki lah, apalah. Nah, itu adalah kelaziman badaniah. Kelaziman yang kemudian kita sebut nafsu badaniah, kan? Itu kelazimannya. Dia minta dipuaskan itu, dipuaskan ini. Nah, itu satu hal. Nah, orang pakai kereta pun serupa juga, Pak. Nah, ada sudah dia kereta begitu begini. Rim pun elok lagi, Pak. Dia minta rim lain pula, misalnya. Itu Pakcik Japar rimnya pecah. Kan? Kan? Dah ada, tidak pernah habis, Pak. Tidak pernah habis. Yang dikatakan nafsu badaniah itu sama saja dengan nafsu-nafsu lain. Dia tidak pernah habis kecuali kita tundukkan, kita rendahkan. Nah, itu kan. Nah, jika kita tidak tundukkan dia, rendahkan dia, maka sampai bila-bila dia terus meminta dipuaskan. Faham tak? Jadi bila kita kaitkan dengan orang-orang kerohanian, nah, menjadi satu kesalahan pada orang-orang kerohanian apabila mengikut kemahuan badaniah itu yang tidak pernah habis, itu menjadi satu kesalahan pada sisi orang-orang kerohanian, dan pada anggapan mereka menjadi sesuatu yang buruk adabnya dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan pada kita yang melihat dari sudut ilmu, ini yang bagus sebenarnya, kan? Bahwa berlebih-lebih itu adalah satu buruk adab dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita belajar sudah. Makan itu harus saja hukumnya, bukan wajib. Tapi kalau kau berlebih-lebih, nah, nanti membazir dan sebagainya, itu menyebabkan Allah Subhanahu wa taala murka. Belajar sudah kita, kan? Nah, itu. Jadi dalam hal-hal badaniah kita dituntut supaya zuhud. Kita dituntut supaya memadai. Nah, begitu. Daripada mengikut kemahuan yang tidak pernah habis, gitu kan? Nah, kita dituntut memadai. Kita dituntut belajar memadai. Nah, begitu. Jelaskah? Nah, kalau bajumu ada 5 pasang, 4 pasang, sudah memadai sudah tu. Jadi tidak perlu lagi, bahkan hijab vista kah, lori vista kah, bas vista kah, tidak perlu, bah. Faham kah? Nah, begitu. Faham merantau? Nah, kalau jubahmu sudah ada 3-4 pasang, 2-3 pasang, cukup memadai, bah. Kau tidak perlu online order itu, JNT kah apa kah datang masuk, bah. Kau selalu tengok saja. Selalu datang JNT nama Sofia lah. Tidak tahu, bah, Sofia namamu semuanya. Kau beli apa? Yang itu ku tahu, bah, kau beli punching bag itu sebab kau mau pukul Mizi. Kau belajar sudah? Pukul, bah, nanti. Okey. Jadi yang lain-lain itu ada 2 orang selalu datang barangnya. Farah Izati dengan Farah Sofia. Nah, aku pun tidak tahu siapa, tidak kenal, bah, aku. Orang mana pun aku tidak tahu itu. Datang JNT saja barang dia orang. Datang JNT saja barang dia orang. Datang JNT saja barang dia orang. Aduh. Tapi Jul pun ada juga barangnya. Aku tahu. Anjung pun selalu juga. Okey. Okey. Ekal bilang papa pun ada juga. Perlahan saja suara dia. Ku dengar, bah, suara dia tu. Tapi perlahan. Betul kan, Ekal, kan? Kau suara kau buat tadi itu ku dengar. Okey. Jadi bilangnya apa tadi? Takut kelak si hamba itu meminta menurut kehendak dirinya, ai kemahuan dirinya sahaja, tanpa merujukkan, nah, rujuk kita faham sudah, kan? Tanpa merujukkan kepada aturan dan perintah Allah. Tanpa merujukkan, nah, berarti dia tidak melihat kepada aturan dan perintah Allah SWT. Aturan, nah, itu terkait dengan urusan kerohanian. No. Terkait dengan hubungan dan urusan kerohanian. Dia ada peraturannya. Ini satu hal yang kita belum belajar, ya. Belum sampai, bukan belum belajar. Sedikit banyak kita sebut sudah. Ada aturan dalam hubungan dan ada aturan dalam urusan.
Nah, kalau urusan itu kita mau bilang perhubungan tidak menjadi kesalahan. Kan? Ada aturan dalam hubungan dan ada aturan dalam perhubungan. Nah, begitu. Di setiap hubungan ada aturan, peraturannya, dan setiap perhubungan ada aturan dan peraturannya. Begitu. Jelas kah? Nah, ini membabitkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala juga. Silakan. Jadi betul ya tu. Yang sebenarnya itu yang sebenarnya. Tapi kita haluskan dia lagi. Teks ini kita airkan dia saja. Jadi yang sebenarnya tu yang saya duk sebut ni. Yang saya sedang sebut ni, itu yang sebenarnya. Jadi kalau Maji sebut tazat tu kepada apa tadi? Allah Subhanahu wa taala. Yes, kepatuhan. Okey. Jadi istilah ringkasnya itu kita menurut kepatuhan kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu istilah ringkasnya. Yang saya duk bagi penjelasan ni adalah terkait dengan dua hal. Itu lebih penting di situ. Terkait dengan hubungan berarti ada peraturan yang kita kena turut. Terkait dengan perhubungan atau istilah kita di sini adalah urusan, ada peraturan yang perlu kita ikut. Nah, jadi kalau terkait dengan urusan ataupun perhubungan, peraturannya solat subuh 2 rakaat. Kau rajin macam mana pun, kau jangan buat sampai 6 rakaat solat subuh. Faham tak? Nah, kerana apa? Karena sudah menjadi peraturan. Jelas sudah? Woi, rohani kita tengah bagus ini. Mizi punya rohani memuncak ini. Sedang meraj rohaninya. Jadi subuh saja 6 rakaat. Nah, kau sesat sudah. Nah, begitu. Faham tak? Nah, demikian juga hal-hal yang lain. Nah, maghrib 3 rakaat saja. Kau jangan sampai 9. Faham tak? Nah, kalau 9, 3 rakaat 1 salam. 3 rakaat 1 salam. 3 rakaat 1 salam. Nah, berasingan. Bukan 9 rakaat 1 salam. Nah, kau dakwakan 9 rakaat ku solat ni, solat maghrib. Kenapa kau solat sampai 9 rakaat? Aku punya rohani yang begitu tinggi, Pak. Jadi solatku mesti macam ini. Nah, kau salah sudah. Sesat sudah. Nah, begitu. Faham tak? Kenapa? Karena peraturan dalam perhubungan telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Jadi, laksanakan saja. Ikut saja yang namanya peraturan dalam perhubungan. Jelaskah? Nah, sekarang isunya peraturan dalam hubungan. Nah, ini yang berbeza-beza. Okey? Nah, jadi balik kepada ayat teks yang kita baca tadi yang disebut oleh Pak Haji Napiah pun betul. Nah, teks kita di sini dia bilang diterjemahkan dengan kepada aturan dan perintah Allah Subhanahu wa taala, merujuk kepada perintah Allah Subhanahu wa taala pada dasarnya. Nah, perintah Allah Subhanahu wa taala itu tidak berbeza dalam soal urusan ataupun perhubungan, tetapi berbeza dalam soal hubungan. Nah, kenapa berbeza? Nah, dia tertakluk kepada dua keadaan hubungan. Hubungan yang bagus dan hubungan yang tidak bagus. Rasionalnya, kalau hubungan tidak bagus, kita kena bagus-baguskan, kan? Begitu lain, kan? Faham tak? Rantau mempunyai seorang kekasih. Dia bilang dia mau jadikan perempuan ini sebagai kekasih. Tetapi dia sambil lewa saja, Pak. Mau telefon pun suka-suka saja. Kan misalnya dan dia sendiri tidak memberi clue, bahawa rantau tidak memberikan clue kepada si Jenab. Kan? Jadi rantau tidak memberikan clue. Jadi Jenab pun tidak tahu bahawa rantau sebenarnya mahukan dia, sukakan dia, mahukan dia, mau memperisterikan dia. Nah, suatu hari setahun sudah berlalu, Jenab kasih tahu rantau, aku sudah mau menikah sudah dengan si Jul dari Pitas bilangnya. Terdekat tempatmu Mbak si Jul itu. Nah, ketika itu, rantau kau akan terkejut kan? Ini contoh saja, Mbak. Kau jangan serius, Mbak. Nanti kau cari budak nama Jenab pula. Kan? Jadi rantau nanti terkejut. Nah, kenapa? Di situ bukan salah si Jenab, dia memilih Jul. Salahnya si rantau karena tidak mengikut syarat hubungan. Betul kan? Nah, salah satu syarat hubungan itu apa? Dalam manusia dengan manusia ni.
Nah, kau itu pun tidak tahu, tapi mau si Jenab. Syarat hubungan manusia dengan manusia. Nah, antaranya kalau kau mau memperistrikan dia, kau perlu cakap kepada dia. Nah itu. Kau jangan tunggu. Nah, dia tidak cakap, bah, dia perempuan. Nah, kecuali perempuan sekarang aku tidak tahu, bah. Kan? Tapi kalau perempuan pada hakikatnya dia tidak akan cakap, Bang Rantau, aku mau mempersuamikanmu. Dia tidak cakap begitu, bah. Kau yang perlu cakap, wahai Jenab, aku mau memperistrikanmu. Nah, begitu caranya. Kan? Kau faham tak? Nah, itu peraturannya. Kau tidak cakap. Setahun kemudian, dia mau menikah dengan Jul. Jul yang minta dulu, bah. Jul bilang, wahai Jenab, aku mau memperistrikanmu. Nah, si Jenab itu macam bidadari, bah, dalam kampung Pitas itu. Nah, itu jam kau gigit jari. Apa salahku? Apa dosaku? Nah, kau akan bilang begitu. Bukan soal salah, soal dosa. Karena kau tidak mengikut syaratnya. Betul kan? Nah, si Jul mengikut syaratnya. Dia bilang terus, mungkin bilang pada Jenab. Lebih bagus dia bilang kepada ayah si Jenab, walinya. Bilang, pakcik, aku mau peristrikan si Jenab sebagai istriku. Yang kedua bilangnya. Yang ketiga, Pak? Begitu kan? Faham tak? Nah, itu syarat bilang. Dalam hubungan ada syaratnya. Jelas, Jul? Nah, jangan kita main hentam semua, Pak. Jangan. Sekarang orang main hentam semua. Nah, itu dia orang menikah tepi jalan saja. Dalam hutan dalang, dalam kebun ubi, dalam kebun gatah, dalam kelapa sawit. Nah, jadi jangan begitu. Faham tak? Okey, nanti kita belajar ya, syarat dalam hubungan. Kita akan jumpa itu. Nah, okey. Ada kemungkinan pula membawa kepada syirik. Nah, bahkan dalam hal tidak merujuk kepada hubungan dengan Allah, perhubungan dengan Allah, atau kita bilang urusan tadi, nah, dibimbangi kemungkinan pula membawa kepada syirik. Nah, kemungkinan berarti di situ ada kemungkinan yang menyebabkan kita jadi syirik pada Allah SWT. Sebagai contoh disebut sudah tadi, mendahulukan sesuatu yang kita tidak tahu. Nah, ini berbahaya. Sebab itu di dalam Islam, salah satu kesalahan besar adalah menemui kahin. Kahin itu dalam terjemahan adalah tukang ramal. Kan? Kadang-kadang orang terjemahkan dengan apa? Tenung nasib. Tilik nasib. Ada tak istilahnya? Itu. Orang terjemahkan dengan begitu. Kalau zaman dulu-dulu, ramai bahawa orang akan datang berjumpa dengan tukang tilik nasib. Dia pakai burung. Kalau di Sungai Petani sana, di stesen kereta api dulu, dia pakai burung. Burung apa namanya burung tu? Burung serindik kot. Yang hijau tu. Dia pakai burung, dia pakai kad. Orang India, agamanya Hindu. Kan? Dia nanti duduk di bawah pokok tu. Jadi orang datang tengok nasib, dia panggil burung tu. Burung, nah kau ambil kad. Tengok nasib orang ini. Nasib si rantau ni. Dia pun ambil kad. Burung tu jalan-jalan ambil kad. Dia pun tengok, rantau sekian-sekian hari bulan kau akan papa ke dana. Lepas tu 10 tahun kemudian kau akan kaya, apa? Menikah dengan anak Sultan Sabah bilangnya. Kan? Jadi dia cerita saja nasib kau. Kebanyakan nasib kaya semuanya. Kaya, begitu, begini semua. Dia sendiri, dia yang tukang tengok nasib dia sendiri bawa burung tengok nasib orang saja. Itu orang panggil apa? Tengok nasib, tilik nasib, apa? Nah, itulah istilahnya. Istilah Arab panggil kahin. Kahinun, kan? Dan satu hal yang diharamkan oleh Allah SWT melalui Al-Quran itu, kan? Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam. Itu kan? Itu termasuk dalam hal yang dimurkai oleh agama. Nah, orang-orang yang kita sebut tadi, orang-orang yang mendahului. Orang-orang yang mendahului pengetahuan Allah Subhanahu wa taala sedangkan dia sebenarnya tidak tahu. Nah, itu terkait dengan kahin itu tadi. Nah, itu satu hal yang berdosa, Pak. Jangan. Kita tidak tahu.
Tidak ada yang kita tahu melainkan yang adat saja. Kita tahu yang beradat bilangnya begitu. Nah, beradat kita tahu makan kenyang. Nah, itu saja yang kita tahu. Padahal orang makan tidak kenyang banyak, kan? Nah, jadi pengetahuan kita adalah pengetahuan yang beradat. Sedangkan pengetahuan Allah Subhanahu wa taala pengetahuan yang tidak terkait dengan apapun. Nah, jadi bagaimana kita boleh mendahului Allah Subhanahu wa taala sedangkan kita tidak mempunyai pengetahuan? Nah, di situ boleh menyebabkan kita jadi syirik berdasarkan kepada teks kita ini. Okey. Jadi katanya ada kemungkinan pula membawa kepada syirik. Nah, jadi kita bimbang itu. Sesuatu yang sangat-sangat kita perlu bimbangi adalah syirik. Kita belajar sudah. Nah, soal kecil kah, besar kah, syirik adalah syirik. Dan setiap syirik itu tidak diterima oleh Allah SWT di dunia maupun di akhirat. Dalil kita baca sudah. Okey. Ada berbagai-bagai sebab yang boleh menjerumuskan seseorang ke lembah syirik. Nah, adapun ada bermacam-macam sebab yang boleh menyebabkan kita jadi syirik. Nah, di sana kita perlu berhati-hati. Apalagi kita berada di posisi orang-orang kerohanian. Apalagi kita berada di posisi ahlillah. Apalagi kita berada di posisi orang pilihan Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu kan? Nah, lebih-lebih lagi kita perlu berhati-hati. Pada hakikatnya kita perlu berhati-hati semuanya. Siapapun kita. Itu kan? Jadi katanya ada berbagai-bagai sebab yang boleh menjerumuskan seseorang ke lembah syirik dalam tiap-tiap makam. Nah, dia bercakap tentang makam sudah. Nah, ini berarti ketika kita berada di posisi-posisi atau makam-makam tertentu pun banyak hal yang boleh menjerumuskan kita ke lembah syirik. Apalagi kita tidak berada di posisi-posisi makam tertentu. Nah, itu maksudnya. Ya kan? Nah, kita berada di makam muhafizin sudah. Pun ada ruang yang banyak untuk kita terjerumus ke lembah syirik. Kita berada di posisi muqarrabin pun ada ruang yang banyak boleh kita menjerumuskan kita ke lembah syirik. Dan begitu seterusnya. Apalagi kita tidak berada di mana-mana posisi makam. Nah, berarti kita lebih terdedah kepada syirik yang berbagai. Gitu kan? Nah, itu maksudnya. Hal katanya hal. Begitu juga hal. Nah, di hal manapun kita, banyak perkara yang boleh menjerumuskan kita kepada syirik juga. Dan jalan katanya. Begitu juga jalan. Jalan artinya apa yang kita amalkan. Jalan, istilah Arabnya tariq. Nah, tariq berarti apa yang kita amalkan di situ. Kan? Dan jalan, apa yang kita amalkan. Nah, kita amalkan jalan apa? Fiqhnya kita amalkan jalan Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala. Berhubung terus sampai kepada baginda Nabi SAW. Gitu kan? Akidah kita menjalankan akidah aliran Asy'ariyah rahimahullah ta'ala. Terus sampai kepada Nabi SAW. Nah, tasawufnya ataupun adabnya kita menjalankan. Sekarang sedang kita baca adalah aliran Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala. Nah, terus sampai kepada baginda Nabi SAW. Gitu kan? Nah, faham tak? Nah, jadi jalan yang kita jalankan itu berarti tarik yang sedang kita jalan, kita ambil itu pun ada banyak perkara yang boleh menjerumuskan kita kepada syirik. Dalam mengikuti jalan kerohanian ini, apalagi dalam mengikuti jalan kerohanian ini. Nah, ini bermaksud antara jalan kerohanian dengan jalan jasmaniah. Jalan rohaniah dengan jalan jasmaniah. Nah, jalan jasmaniah itu lebih banyak boleh menjerumuskan kita kepada syirik daripada jalan jasmaniah. Faham tak? Nah, itu penting. Nah, lebih banyak. Apalagi sekiranya kita tidak mempunyai ilmu pengetahuan tentang kerohanian. Nah, di situ lebih bahaya. Jadi sebab itu tidak pelik orang yang tidak mempunyai pengetahuan tentang kerohanian, nah mereka cenderung kepada syirik saja berbanding dengan orang yang punya pengetahuan tentang ilmu kerohanian.
Nah, dia tahu menjaga akalnya, dia tahu menjaga hatinya. Sedangkan orang yang tidak tahu, tidak mempunyai ilmu kerohanian, nah dia tidak tahu menjaga akalnya, dia tidak tahu menjaga hatinya. Ya kan? Jasmaniahnya seperti taat, tapi akal dan hatinya syirik. Faham enggak? Nah, ini yang terjadi. Kan? Jasmaniahnya taat, Masya Allah. Tetapi hati, akal dan hatinya menjadi syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, yang kita bimbangi itu. Faham enggak, Jol? Nah, yang kita mahukan apa? Yang kita mahukan akal dan hati yang mukmin, berarti rohaniah yang mukmin. Nah, kemudian menimbulkan jasmaniah yang mukmin. Nah, itu yang kita mau. Kan? Dan itu yang membebaskan kita daripada munafik kepada Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Okey. Apa lagi? Tetapi apabila sesuatu doa dan permintaan itu ada menurut kehendak dan ketentuan Allah. Nah, jika sesuatu permintaan, sesuatu doa dan permintaan kita menurut kehendak dan ketentuan Allah. Nah, maksud menurut kehendak dan ketentuan Allah berarti mengikuti yang kita sebutkan tadi, mengikuti syarat hubungan dan syarat perhubungan. Menepati syaratnya. Ya kan? Menepati syaratnya. Menurut kehendak dan ketentuan Allah. Berarti menepati syaratnya. Sama ada hubungan maupun perhubungan. Nah, perhubungan menepati syaratnya. Solat subuh 2 rakaat. Solat zuhur 4. Begitulah seterusnya. Kan? Solat itu, solat ini, yang ini wajib, yang ini sunat. Nah, kita mengikut saja syarat dan peraturannya. Nah, demikian juga kita mengikut saja syarat dan peraturan dalam hubungan. Maka ini akan menambahkan hampir lagi si hamba itu dengan Allah. Maka apa? Maka ini. Apa ini? Nah, yang kita bilangkan tadi, yang kita sebutkan tadi itu, bahkan jalan kerohanian, sebagainya tadi kita sebut, nah, menghampirkan kita lagi dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka ini akan menambahkan hampir lagi si hamba itu dengan Allah. Hampir. Nah, hampir kita tunjuk sudah. Jangan kita salah faham. Sesungguhnya banyak salah faham muncul berkaitan dengan hampir kepada Allah. Jadi Allah Subhanahu wa taala Maha suci daripada sifat-sifat makhluk. Nah, ini berarti dia bukan berbentuk, berobjek yang kita boleh hampiri. Nah, macam ini pen ini hampir dengan Walid, karena pen ini objek, Walid pun objek. Nah, boleh saja hampir, begitu kan? Nah, Allah Subhanahu wa taala bukan begitu, Maha suci Allah daripada sifat-sifat makhluk. Sebab itu para ulama mengatakan makna hampir itu adalah dua makna kita ajar sudah. Satu apa? Makna hampir dengan Allah, istilahnya hampir. Allah terima diri. Nah, itu makna kehampiran, supaya kita selamat daripada terjemahan-terjemahan yang syubhah. Dan nanti kamu orang akan berdepan dengan terjemahan yang berbagai-bagai. Nah, Walid sebut sudah di awal tadi. Depends kepada siapa yang menterjemahkan dan menafsirkan. Nah, kalau yang menterjemahkan dan menafsirkan itu tidak ada ilmu kerohanian dan tidak melaluinya, maka dia menterjemahkan sesuka hatinya saja. Nah, ketika itu maknanya akan celaru, gitu kan? Nah, kita ambil makna yang disepakati oleh para ulama ahli sunnah wal jamaah. Nah, yang kita sebutkan tadi, hampir itu dengan makna Allah terima diri kita. Dan yang kedua, sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu makna hampir yang disepakati oleh para ulama ahli sunnah wal jamaah. Nah, berarti kita bebas dari syubhah, gitu kan? Nah, syubhahnya hampir dengan Allah itu berada di pangkuan Allah, tidur dia di riba Allah, bla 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 bla. Sampai begitu sekali ada orang yang menafsirkannya. Nah, apa mungkin Allah Subhanahu wa taala itu beriba seperti riba kita, gitu kan? Nah, ini hal-hal yang syubhah bagi Allah Subhanahu wa taala, dan kita cenderung untuk mengatakan tidak selamat bagi orang awam. Nah, bagi kita, makna yang selamat adalah Allah terima diri kita dan kita sempurna hubungan dengan dia. Nah, itu makna hampir. Jadi
Apabila disebutkan di sini, apabila disebutkan di sini apa? Maka ini akan menambahkan hampir. Nah, itu makna tadi. Jadi dhabitkan dua makna di sana. Sama ada Allah terima dirimu, nah itu sebahagian daripada kehampiran, sebahagian daripada makna hampir, atau sempurna hubunganmu dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Maka ini akan menambah hampir lagi, menambahkan hampir lagi si hamba. Nah, si hamba itu orang-orang kerohanian, orang-orang rohaniah. Dengan makna yang kita sebut juga, orang rohaniah, orang yang mementingkan hubungan, orang yang mementingkan urusan. Nah, kalau hubungan tidak penting, urusan tidak penting, nah macam mana dia mau hampir kepada Allah Subhanahu wa taala? Ya kan? Macam mana si rantau mau hampir dengan si jenab kalau dia tidak pentingkan hubungan? Nah, begitu. Nah, Jul yang mementingkan hubungan, maka dia memiliki si jenab sebagai isteri ketiganya. Yang pertama Mia, yang kedua si Jetun, yang ketiga si jenab. Nah, kaya apa kau Jul? Masya Allah. Barakallah. Maka ini akan menambahkan hampir lagi si hamba itu dengan Allah. Nah, hampir makna apa, Mimi? Tidak dengar bah suaramu. Di dapur itu suara kau kuat saja sambil goreng cempedak itu kan. Cucur cempedak, bukan kau kah itu? Siapa? Nah, sekarang suara kau perlahan saja. Apa kau jawab tadi? Kasih lekat di sini ya. Di sini, okey. Lina, kasih di sini ya. Lekat di sini. Nah, apa makna hampir kepada Allah? Nah, sah bah pengetahuanmu. Itu pengetahuan yang sepakat pada sisi ahli sunnah wal jamaah. Jadi kalau kau jadi Syiah nanti lain pula apa? Kau jadi Qadariyah kah? Kau jadi Jabariyah kah? Kau jadi Mujassimah kah? Kau jadi Mu'attilah kah? Kau jadi Karamitah kah? Apa kah? Nah, itu lain. Nah, pemahaman mereka lain, understanding mereka lain berbanding ahli sunnah wal jamaah. Adapun ahli sunnah wal jamaah, nah itu. Selamat kita dari syubhah. Betul kan? Faham kan? Okey. Seperti juga katanya, seperti juga dengan sembahyang. Nah, dia kait langsung perhubungan. Sama saja dalam hal perhubungan. Seperti sembahyang hilangnya. Jelas kan? Nah, tadi kita sebut apa? Tadi kita sebut hampir lagi si hamba itu dengan Allah. Nah, hubungan tadi kan kita bercakap tentang hubungan. Nah, sekarang seperti juga seperti mana? Istilah sekarang dia tidak sebut seperti juga, seperti mana sembahyang. Nah, sembahyang itu perhubungan kan? Urusan kita dengan Allah yang namanya ibadah kepada Allah, mengabdikan diri kepada Allah SWT melalui syarat, melalui peraturan dan syaratnya. Nah, ini peraturan dan syaratnya apa? Sembahyang. Nah, begitu. Kan? Jadi perkataan sembahyang itu terjemahan. Hakikatnya adalah solat. Seperti sembahyang ai solat. Nah, lebih bagus kita pakai perkataan solat. Okey. Puasa. Nah, Walid tidak mau cerita apa puasa itu apa, sembahyang itu apa. Tidak tahu lagi kah? Tahukah? Faz, kau tahukah puasa itu apa? Kau tahukah puasa itu apa? Tahu. Tahu bilang tahu pak? Tahu? No, jawab pun takut, ku heran saja kamu orang ni. Puasa itu apa? Puasa itu apa? Jadi tahu. Nah, itu syarat dalam puasa. Kau menahan diri dari makan dan minum. Bla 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 ada lagi. Tapi apakah memadai dengan syarat itu ataupun memadai dengan perhubungan itu bagi mendirikan puasa? Tidak cukup kan? Nah, ada syarat lain, Mbak. Perhubungan, syarat lain hubungan. Nah, dalam hubungan itu ada syaratnya. Nah, begitu. Cakap sudah berulang-ulang sudah itu. Okey.
Seperti juga seperti mana dengan sembahyang solat, puasa dan kewajipan-kewajipan yang lain katanya. Dan kewajipan-kewajipan yang lain, ada banyak lagi kewajipan. Zakat, haji itu secara individu, ya kan? Secara masyarakat, suami bertanggungjawab kepada istrinya, bapa bertanggungjawab kepada anaknya, begitu Pak. Pemimpin bertanggungjawab kepada rakyatnya. Nah, ini banyak lagi tanggungjawab yang telah ditetapkan peraturan dan syaratnya dalam perhubungan. Itu kan? Jadi katanya dan kewajipan-kewajipan yang lain, kerana dalam semua itu adalah mematuhi perintah Allah. Kerana dalam semua itu, apa semua itu? Dua yang kita sebutkan tadi, hubungan dan perhubungan. Semua itu hubungan dan perhubungan. Semua itu sembahyang, puasa, kewajipan-kewajipan yang lain. Itu mewakili perhubungan. Semua itu syarat-syarat di dalam hubungan. Semua itu syarat-syarat di dalam perhubungan. Begitu Pak. Adalah mematuhi perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi bahasa ringkasnya dalam mematuhi perintah Allah Subhanahu wa taala itu ada dua jalan. Satu jalan hubungan, ada syaratnya, ada aturan dan syaratnya, dan satu lagi perhubungan. Nah, dalam itu juga ada aturan dan syaratnya. Jadi kita perlu mengikuti semua. Ya kan? Begitu. Mudah-mudahan kita selamat. Apalagi kita bercakap tentang diri kita ini, mudah-mudahan diri kita itu selamat. Selamat dalam membina hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala berdasarkan kepada aturan dan syaratnya. Begitu juga selamat dalam perhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala berdasarkan aturan dan syaratnya. Jelaskah? Nah, sekarang kita mau kaitkan dengan apa? Kita mau kaitkan dengan apa yang kita sebutkan, doa itu tadi, doa. Kan? Doa yang tidak diperkenankan, tidak ditunaikan oleh Allah SWT. Nah, antara lainnya adalah supaya kita tidak terpengaruh dan bergantung dengan makhluk apapun keadaannya, dan supaya kita terus mutlak bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Istilah yang kita guna pakai ialah mengharap kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, istilah kemarin kita belajar itu. Okey? Nah, apapun keadaan, kita terus mengharap kepada Allah. Mengharap adalah adat kebergantungan. Sebab itu bilang roja. Roja artinya mengharap kepada Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Jadi kau tidak bergantung lagi kepada Jamal Pak Tongkol. Dapat sudah Jamal Pak Tongkol, bersama sudah dengan Jamal Pak Tongkol, tapi kau tidak bergantung dengannya. Kau cuma nanti meminta pertolongannya, begitu kan? Bang Jamal, kau jangan garang sangat, Bang. Kenapa? Aku garang kau, bilang. Kau garang, Bang. Perlahan sikit, Bang. Cakap dengan penuh kasih sayang begini begitu, kau ajar dia, aku cerita dia. Dia pun perlahan-lahan sayang begitu. Lembut saja dia. Nah, ke Bang Jamal. Faham tak? Nah, jadi itu permintaan. Nah, harap pada siapa? Pada Allah Subhanahu wa taala mutlak. Jelas ke? Mari najar sudah ya. Jadi pastikan kamu orang ada cartanya, nanti boleh menjelaskannya dengan bagus. Lebih bagus lagi dari Walid kepada orang lain insya-Allah dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Okey? Nah, kita berhenti di situ, kemudian kata musannif wallahu a'lam. Ada soalan kah? Betul? Iya, kau maksud menahan dari lapar. Antara lain maknanya kau jangan bilang ku lapar betul, ku lapar jam 3 pagi, jam 3 petang. Nah itu di antara maksudnya. Jadi kau perlu menahan, jangan kau pikir kau lapar, jangan cerita kau lapar, Faham tak? Nah, itu. Jadi dua sisi pandang. Jelas? Ini pukul 2:30 saja kau bilang betul ku lapar betul. Betul ku lapar betul. Nah, makruh puasamu. Kan? Nah, kau makan, lepas itu kau makan. Nah, batal puasamu. Jelas?
Nah, ada soalan lain? Walid dimaklumkan petang tadi besok ada tamu gaib. Walid tidak tahu siapa. Besok malam. Tadi bila bilang pun tamu gaib, kamu orang mau tahu apa tamu gaib? Jangan tanya apa. Wallahu alam. Siapa kita tidak tahu besok. Okey, ada soalan lain kah? Kecuali soalan tamu gaib jangan ditanya apa? Habis? Ha? Siang? Ada juga? Alhamdulillah. Kita syukur pada Allah. Makhluk mana pun main di sini, kita syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Baru punya. Orang putih ke, Arab ke, campur? Okey, alhamdulillah. Kamu orang tidak tahu lagi ke? Nah, kambing kita sekarang orang putih ada, Arab ada, South Africa ada, mamak tongkang pun ada. Baru kamu orang tahu bah. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma hdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allah من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا